I chi'n gwneud tisen Nadolig Wen, ond yn gyntaf nawr, ni'n mynd i weld tisen draddodiadol. Na chi, wel, wi wedi cremo'r menyn a'r siwgr a ador wir. Chi wedi gwneud y gwaith caled i gyd. Sneb yn moyn gweld fi'n neud na. Nawr dwi'n ador yr Treacle yw hwnna. treacle. Pam i chi'n rhoi treacle? Wel, mae'n rhoi tyma bach o flas caramel iddo fe. A mae siwr yn rhoi lliw da hefyd? Y fflwr codi a plaim, y spices. Tipyn o bob spice neu Ie, un yn arbennig? beth bynnag ych chi'n lico. Mixed spice, nutmeg, rhywbeth. Chymod, mae pawb â'r gwaniaeth blas yn dos e. Na chi, os. Wedyn i'r sydd orange a lemon a'r crôn. Cymysgwch hwnna nawr. Mae'r crôn yn rhoi tipyn o awch iddo fe hefyd, yn dyw e? Odi, mae e. Yn rhoi blas hyfryd i'r dischen. A wrth gwrs, cynta gyd newch chi ddi gorau gyd. Wel ie, maen nhw'n gweud bod y blas yn aros am... Os wedyn nhw, maen nhw'n maturo. Maturing with age, ynddo fe? Na beth maen nhw'n weid? Fel pawb, yn dyw e? Fel pawb, chi'n gweld? Nawr te, mewn nawr, mae da fi fan hyn gwyntwch eich atri dda. Mae'n lyflu, a sa'n mynd i ofyn beth yno fe, wi'n gwybod. Mae'r rhain wedi socan dros nos mewn brandy. A mae'r cherries na hefyd, mewn â nhw. Dyna ni. I chi na, chi'n licio roi'r brandy yma yn y tisenod a'r pwdinau yma, diolch? Mae blas hyfryd y fe, chi'n gweld? O, a gwynt hyfryd A yma, mae'n rhaid i gyfadau. a'r cnau. Ac mysgu hwnna mewn i gyd nawr. Mae hwnna'n mynd i tipyn bach o amser nawr i wneud yna. Ond mae hon da fi fan hyn wedi wneud yn barod. Nawr, yn yr isait mae'n gweud tin 8 inch. Yna chi. Ond llwch chi ddod i fe mewn tin 9 inch. Sim rhaid bod fe'n 8. A'r peth pwysig wrth gwrs, am bwy mor hir mae fe'n goffo bod yn y ffwrn? 2 awr cwmws. 2 awr cwmws, dim mwy, dim llai? Wel, 2 awr yw honna wedi bod y fi tapini. A mae hwnna'n troi mas yn dda? Yn dda iawn. Wel, os ych chi gatre eisiau neud y dishyn yma, eich gewch chi olwg yn gloi nawr ar y reset. Na chi 8 ounce o raisins man, 8 ounce sultanas, 8 ounce o gwrens hefyd. Na chi 4 ounce o geirios, 2 ounce o gnau, 2 fluid ounce o frandy neu rym, 2 lwyd cinnamon, 1 lwyd nutmeg, 1 lwyd allspice, 8 ounce o fenyn, 8 ounce o siwgr demerara. Mae'n dipyn o'r asait, yn dyw i? Wel, mae yna dal dan un y gegin fan hyn. A chi wrthi nawr yn neud tisen Nadolig Wen? Odw. Nawr, wi wedi pwno'r menyn a'r siwgr eto a wedi ada'r wie. Nawr, mewn i fanna dwi'n mynd i ddod i vanilla essence. Vanilla essence, ie. A'r un pyr, dim yr un artificial, right? A mewn gyda hwnna wedi ni dod i'r can. A'r ground almonds. Cymysgwch hwnna dy gilydd yn dda iawn. A dwi'n wyso llwy metal fan hyn i gael cadw'r ysgafnu yn yr... Achos mae hwnna'n beth bwysig pan i chi'n neud tisen yn Wel, maen nhw'n gweud ni, ond amser bod lot o ffrwythau da chi, dwi ddim wneud lot o waniaeth. Wedyn ni mewn i hwnna y sydd oren a'r crôn. Cymysgu hwnna i gyd nawr. Nawr, cherries, y gwaniaeth lliw cherries. Mae'n rhaid ysgol yn bethach diddorol iawn yn dyn nhw. Plant yn licio Tipyn o liw, yn dweud. A'r cnau. Agor y gnau. A pineapple wedi gleso i hwnna. Mae hwnna'n neis hefyd. A unwaith eto, fan hyn, yr sultanas a'r ffrwythau wedi cael eu soca mewn brandy dros nos eto. A na beth sy'n neud hon yn dishyn wen yw fod na ddim cwrens yn iddi, yn dyfa? Sim cwrens yn iddi, mae sultanas. Mae na sultanas ond dim cwrens, yna felly. Rhyw liw brown golen, hytrach na brown twyll, da chi fan hyn. Cysgwch hwnna i gyd nawr. Mae hwnna'n mynd i ala tipyn bach o amser to. A dodwch e mewn tin wedyn ni wedi cael ei laino 8 inch, neu 9, chymod, dwi ddim yn rhaid bod e mewn 8 inch, yn dyfe? Pwy bynnag dins da chi'n ti? Pwy bynnag tin. Wel, mae un da fi fan hyn yn barod nawr, mae hwn 8 inch yw hwn, chi'n gweld? So mae hwnna fanna. Nawr, beth i ni'n mynd i wneud nawr fan hyn, mae da ni gacen sydd wedi cael ei chwcan, a wi wedi dechrau... Mae hwnna'n disgwyl yn bert ac yn lliwgar iawn, yn dyfe? Odi, addurnoi. Nawr, mae da ni cherries a cnau, a mae da ni apricots, glazed, mae'r ffrwythau yn amser un o'r flwyddyn yn hyfryd. Mae da fi fan hyn pineapple, felly ddod â'i pineapple lawr fel hyn. Wel, tra bod ni'n gweld chi'n neud hwnna, tra bod chi'n cwpla'r dishyn, a fe gewn ni olwg yn gloi iawn ar recite y dishyn wen yma. Yn hon mae eisiau 8 ounce o fenyn, siwgr caster, 6 ounce blawd plaim a 4 ounce o blawd cwni, 1 llwyd cinnamon, 4 wi, 8 ounce sultanas, 4 ounce o apricot sych, 4 ounce o geirios coch gwyrdd a melyn, 4 ounce o bin afal, glasu, crôn 1 lemon,
Mae hefyd eisiau croen 1 oren, 4 ounce o gnau, 2 ounce o almond a 2 llwyford o frandy. Ie, nawr ten, wi wedi hefyd wedi gles arno fe, chwa? Odi- Siwgr a dŵr wedi ferwi. Neud hwnna i Sheina. Mae rhaid bod ti Neud e alwyn o Sheena. ti'n gwynto'r Rhaid brandy e? nawr, Wel, ti? brandy, bob man mae una mynd. Wrth gwrs, mae yna botel o brandy am defaid. Yr unig beth ydy, efo Tyson neu bwdyn gan una, fedrwch chi'n dreifio am tua wythnos wedyn. Na, ie.